Эфиргэ республика оннорун көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө күнүнэн маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан Горнай улууһугар ситэриилээх былаас ааспыт сыллаах үлэтин отчуота улуус тоҕус нэһилиэгинэн ыытыллар. Тааттаттан төрүттээх Сталинградтааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа Петр Георгиевич Сенькин туһунан кэпсиэхпит. Уус Алдан улууһугар чемпион кубога национальнай многоборье күрэх боробүллэргэ түмүктэннэ. Бүгүҥҥэттэн Горнай улууһугар ситэриилээх былаас ааспыт сыллааҕы үлэтин түмүгүн улуус тоҕус нэһилиэгинэн сырдатар. Отчуот икки күн устата барыаҕа культурано-духовнай сайдыы министрэ Афанасий Ноев, үп министрин солбуйааччы Николай Старостин уонна тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Прокопий Николаев салайааччылаах үс бөлөх бүгүн алта нэһилиэги хабан үлэлиир. Салайааччылары кытта көрсүһүүгэ нэһилиэнньэ долгутар ыйытыктарыгар тутатына хоруйдарылыа. Сарсын улуус киинигэр уонна Одуну, Кировскай нэһилиэктэринэн бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Ольга Балабкина үлэлиэ. Дьокуускайдааҕы үүт собуота олунньу маҥнайгы күнүттэн бородууксуйатын сыанатын үрдэттэ. Компанияҕа эппиттэринэн, сыана үрдээһинэ оҥорон таһаарыыга ороскуот улааппыта, нолуокка уларыйыы киирбитэ дьайда. Ол курдук сыана ортотунан 22 бырыһыанынан үрдээтэ. Компания тустаах миэрэни бородууксуйа үрдүк хаачыстыбалаах уонна нэһилиэнньэҕэ тириэрдии туруктаах буоларын туһугар ылынна. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускайга уонна Жатайга ыытыллар улахан тутууларга сырытта, бэтэрээттэспит тэрилтэлэр хайдах үлэлиилэрин көрдө. Бу улахан тутууну олорчу истэрдэхтэринэ үүнүү тирэҕинэн биллиэҕим. Тоҕо диэтэр биир кынатыгар 200 кырачаан сылдьыаҕым, атын өттүгэр алын уонна орто сүһүөх кылаас оҕолоро үөрэниэхтэрэ. Ону таһынан харбыыр, сөтүөлүүр сир, гимнастиканан эрчиллэр саала бырайыактаммыт. Оҕону иитэр ыаллар дьиэлэрин тутан, онно иккис этээскэ учууталлар олоруохтара. Кэлбит техниканы терминаллаах тохтобулга туруоруохтара. Итини күн бүгүн 305 киһи оҥорон, үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Оттон таһынааҥҥы инженерные сети тардыахтаахпыт. Турбаларын отопление, водоснабжение уонна электрическая часть эмиэ күүскэ барыахтаах. Жатай бөһүөлэгэр өссө бу сылтан устарааллары оҥорон өрөмүөннээн барыахтаахтар. Оннук суолталаах үлэ ыытыллыахтаах таас тутуу 86 бырыһыанын бүтэрбиттэр. Манна суудуналары эрэ буолбакка, өссө экономикаҕа туһалааҕы, ол иһигэр дьоҕус муоста матырыйаалларын таһаарыахтара. Особенности сейчас, когда мы видим, каким тяжелым последствиям может привести авария из-за ветхости судов, из-за различных катаклизмов. Строительство новых судов, отвечающих современным требованиям, это веление времени. И с этой точки зрения как раз для Ленского бассейна, для всех рек, конечно же, только вот наша судоверфь сегодня сможет выпускать такие суда. Уу аалларын оҥорооччулар, саҥардааччылар 200 миэстэлээх уопсай дьиэҕэ олоруохтаахтар. Быйыл бүтүөхтээх тутуу иһигэр инженернэй ситимин тардаллар, муостатыгар билиитэлэри тэлгииллэр эрээри, үлэ көһүүн, бытаан соҕус эбит. Онно тэҥнээтэххэ, Гагарин уокуругар саҥа поликлиникаҕа үлэ типтигинэс. Бүгүҥҥүттэн атын биригээдэ эркиннэрин оппуохалыырга түһүннэ. Билиҥҥи кэмҥэ вентиляция, иһинээҕи перегородкалар, электрика үлэтэ бара турар. Посадной период тоҕуһун бырыһыан түмүктэннэ. Саҥа балыыһаҕа сменаҕа 600 киһи сылдьыаҕа, оҕо поликлиникатыгар туспа аанынан киириэхтэрэ. Дьахталлары эмтиир, көрөр уонна кол-киини тэрийиэхтэрэ. Аныгы оборудованиелары туруоран Гагарин уокуругар баар биэс балыыһаны биир ситимҥэ холбоон үлэлэтиэхтэрэ. Ил Дархан Дьокуускайга уонна Жатайга тутууларга сылдьан баран кэккэ сорудаҕы биэрдэ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Дьокуускай оскуолаларыгар терроризмы эрэтэр дьаһаллары ыытыахтара. Маны тэҥэ бары оскуолаҕа куттал суох буолтун хааччыйар сэрэтии суруктары ыыттылар. Манна чуолаан сүрүн болҕомтону үөрэх тэрилтэлэригэр аһардар режими күүһүрдэри модьуйдулар. Маннык миэрэ ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускай куорат биир оскуолатыгар дэлби тэптэрэр тэрили уурбуттарын туһунан тыллабыр киирбитинэн ыытыллар. Маны таһынан маннык ис хоһоонноох иһитиннэриилэр бу өрөбүллэргэ интернет ситиминэн тарҕаннылар. Эрэгийиэннээҕи Ис дьыала министиэристибэтэ киирбит тыллабырдары бэрэбиэркэлээн олуга суоҕунан аахта. Онон төрөппүттэри оҕолору уопсай ыммаҕаны таһаарбаккытыгар ыҥыраллар. Абаҕатааҕы Алексей Кралин аатынан агрооскуола анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар көмөҕө тутта сылдьыбыт УАЗ микроавтобус массыынатын ыытта. Бу күннэргэ оскуолаҕа массыынаны нэһилиэк баһылыгар Максим Семеновка туттардылар. Нэһилиэк дьаһалтата массыынаны техническэй туругун көрөн-истэн өрөмүөннээтэ. Сотору кэминэн массыына аллараа Бэстээҕинэн Украинаҕа биир дойдулаахтарбытыгар тиэрдиллиэҕэ. Бу үтүө холобур кыайыы 80 сылыгар анаммыта ураты суолталаах буолар. Биһи оскуолаҕа урут туттулла сылдьыбыт, сүүрэ сылдьыбыт УАЗ массыына турбута. Онуттан оҥорон баран туһалаах буоллун диэн бу байыаннай анал байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги уолаттарбытыгар көмөлөөх буоллун диэн, кинилэргэ кыайыыларын чугаһаттын диэн бэйэбит баҕа санаабытынан оннуттан баһылыкпыт Максим Владимирович бэйэтэ ылынан ремоннаан, сүүрэр туох баар чапчааһын барытын бэйэтэ булан, сүүрэр гына барытын оҥорон бараммыт бу туохха ыыппыппыт анал анал байыаннай дьайыыга ыыппыппыт уолаттарбытыгар көмөлөстүннэр, кыайыы түргэнник кэллин, барыбытыгар эйэлээх олох буоллун диэн. Олунньу иккис күнэ Россия албан аатын күнэ, маны сэргэ Сталинград кыргыһыытыгар Кыайыы күнэ. Сэрии хаамытын тосту уларыппыт, Кыайыыга эрэли сахпыт Сталинградтааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа Петр Георгиевич Сенькин туһунан Таататааҕы биирдэлээхтэрбит кэпсииллэр. Оччотооҕу үүнэр көлүөнэ социализм акылаатын түһэрсэр холкуостары тэрийсэр үлэҕэ актыыбынайдык кыттара. Петр да оччотооҕу бэйэтин саастыылаахтарыттан хаалсыбатаҕа. Комсомолга киирэн коммунистическай идеяҕа бас бэринэн культурнай революция актыбыыһа буолбута. Төрдүн биир ылаахха Сироп колхоз председателинэн олорон эриигэ барбыт манныгы хомуурга. Бастаан Донской фроҥҥа өйдөһөрилээн кэнники Сталинградскай бастакы украинскай, белорусскай фронна кэллэһэн Эриини Берлини ылан бараннар Магдебург куоракка түмүктээбит. Берлини ыларга эмиэ кини штурмҥа сылдьан бу Рейхстагка хаатыскаҕа түспүттэрин бу кэлин сэрии кэнниттэн бииргэ иһэллэспит киһи да Ульяновскайга олорор геолог идэлээх Микляев диэн ыыппыта. Читинскэй областка биир дойдулааҕын кытта көрсө түһэр. Товаров Петр Иннокентьевич диэн. Ол кини кинилиин ол онтон ыла саҕалаан дьэ ол Сталинградынан ол Берлиҥҥэ тиийэ Магдебурга тиийэн сэриини түмүктүөхтэригэр дылы бииргэ сылдьыбыттар. Биэс бойобуой мэтээллээх Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа сибээс бэтэрээнэ Петр Георгиевич олоҕо тоҕус көмүс чычаахтарынан салҕанар. Күн бүгүн эһэтин бойобуой суолунан сиэнэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар. Сиэннэр, хос сиэннэр эһэлэрин албан аатын ааттаталлар, үтүө аатын үөтэллэр. Биһи эһээбит бойобуой уолун мин оҕом Слава бу ахсыс класска үөрэнэ сылдьан. Учууталын туһунан от Волги до Эльбы диэн. Бу манна наһаа ыарахып дааты бааллар дии. Ой, наһаа элбэх эргээччибит эбит диэммит. Аны эһээм гиэнэ бардын ысканаан күнүттэн, ыйыттан хагалаан даатата барыта точнай киниэнэ. Рукопистара бааллар, ахтыылара бааллар, доҕорун суруктара бааллар. Оскуолаҕа кэлэн эмиэ кэпсиир эбит, биһиэхэ олох кэпсээбэт этэ. Кини буоллаҕына үлэтигэр бэриниилээх кининтэн биһиги туох ылар, пример ылар этибит. Эбилээх эһэбитин илдьэммит ол аймахтарыгар илдьэн Уолбаҕа, Чымнаайыга илдьэн хонноттуур этибит. Ото ол эһэлээх эбэбит сүөһүлээхтэр этэ, билиҥҥэ дылы сүөһүлэрин биһи тутан олоробут. Сенкиннэр аймах эһэлэрин сүүс сылыгар улахан ыһыах ыһан тураллар. Кини сырдык аатыгар кинигэ таһааттарбыттара. Хас биирдии Кыайыы күнэ ытык аҕаҕа, хорсун буойуҥҥа сүгүрүйүү, махтал тылынан ахтыллар күн. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн сарсыарда Дьокуускай үөрэнээччилэрэ Айыы кыһатыгар Олоҥхо Олимпиадатыгар муһуннулар. Биллэрин курдук, киин куоракка үгүс оҕо сахалыы саҥарбат, нууччалыы быһаарсар. Ол иһин Олимпиаданы тэрийээччилэр олоҥхону үөрэтэн уонна толорон үүнэр көлүөнэ ийэ тылын билиэ, таптыа диэн эрэнэллэр. Күрэхтэһиини биэс сыллааҕыта Таатта улууһун уһуйааччыларын кытта саҕалаабыттара. Сыллата кыттааччы элбиир, быйыл 105 оҕо олоҥхону төһө билэрин тургуталлар. Билиҥҥи оҕо тылын саппааһа үрдээх намыһах. Ол иһин бу куорат оҕото билбэт сахалыы тыла, күннээҕи олоххо көрсүбэт тыла олоҥхоҕо сүрдээх элбэх. Холобура, дьөһүөлдьүт диэн да диэн буоллун, сорох оҕолорго алгыс да диэн тыл саҥа көстүү быһыытынан буолуон сөп. Онон оҕо бу олоҥхону үөрэтэригэр үрдээх элбэх ылар. Ол сылтан биһиги бу олоҥхону оҕолор чинчийдиннэр, үөрэттиннэр диэн маннык бырайыагы тэрийбиппит. Уус Алдан улууһугар тэҥ баайыылаах Тёрдон Боотур чөмпүйүөн кубога национальнай многоборье күрэҕэр кытынна. Бу Туймаада ыһыаҕар отутус төгүлүн ыытыллыахтаах Дыгын оонньууларыгар кыттар боотурдары сүүмэрдиир иккис түһүмэх буолар. Быйыл туох ураты баарын, саха саарыннара күрэхтэһиини көрөөччүлэргэ хайдах бэлэхтээбиттэрин биирдэлээҕим Айаал Малакотин салгыр. Саха сирин 17 улууһуттан быыппастыгас былчыҥнаах тэгил тэҥнээх боотурдар икки күн устата саха многоборьетын сэттэ көрүҥэр чаҕылхай киирсиилэри көрдөрдүлэр. Барыта чордун кыттааччыттан үс эдэркээн Уус Алдан уолаттара маҥнайгыларын холоннулар. Холобур, Сыырдаахтан Марсен Колесов төһө да күһүҥҥэттэн многоборьенан эрчилиннэр бэйэтин таһымыгар бэркэ кииристэ. Бэйэм бу иннинэ атах оонньообутум уонна хотугу многоборьен дьарыктаммытым. Манна да пока эдэрим бэрт буолар. Ыйааһыным кыра. 72 эрэ пока. Все бай онно дойдубар. Уораҕай иһигэр толору көрөөччүлэр боотурдары улууһунан араарбакка хас биирдиилэригэр ыһытаах-хаһытаах сэнэлэригэр сэниэ эптилэр. Дьэ, ыалдьа олоробут. Мин буолааны бэйэм Тааттаттан сылдьабын, ол иһин Николай Матаннановка ыалдьабын. Бырааппыт баар, киниэхэ ыалдьа сылдьабыт Марсен Колесовка. Кэлэн биһиэхэ хонон өрөөн. Оттон сүүрүүтүгэр бастаата бэйэтин көрүҥүгэр уонна ыстаҥаҕа алтыс буолбута. Сэттэ көрүҥ түмүгүнэн Вячеслав Дьяконов ийэтин баҕатын, эрэлин толорон Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Уйбаан Белолюбскай аатынан онус төгүлүн ыытыллыбыт чөмпүйүөн кубогын дьиэтигэр төнүннэрдэ, үүнэр көлүөнэҕэ сүбэтин эттэ. Табахтаабакка, аргылаабакка, клубтаабакка улуу бириэмэ атын залга аныахха наада. Залга ынырык үчүгэй. Киһи бөҕө, табаарыс бөҕө, полный табаарыстаах. Например, бу Уус Алдаҥҥа кэлэн туробут. Дьарыктанар буоламмын мин манна ынырык элбэх спортсмен уолаттары билэбин. Будан үчүгэй. Туонна иннин диэки баран иһиэхтэрин наада, туохтан да куттаммакка. Быйылгы сүүмэрдиир түһүмэхтэртэн тута Дыгыҥҥа кыттар быраабы ылбаттар. Уратыта рейтинговай тиһик буолбут. Инники сылларга 12 эбит буолла, быйыл түөрт уолунан элбэх буолан тахсар, 16 киһи кыттар. Дустан Ноговицын былырыҥҥы кыайыылаах буолан быһа путевкалаах. Уонна бу үс отбор түмүгүнэн хаамай элбэх очколаах 15 уол. 15 уол аны сайын Дыгын оонньуутугар кыттыар, кыттар быраабы ылыахтара. Онон аны саас Чурапчыга ыытыллар сүүмэрдиир түһүмэх кэнниттэн Дыгын оонньууларыгар кыттыахтаах боотурдар кимнээх буолалларын эрэнэ кэтэһэбит. Айан Молокотин, Владимир Копырин, Петр Угунов, Уус Алдан. Күнүскү хонуммут итинниэ кэтэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.